Ajá, quieren tener que, si la atrapas, seguimos yo y tú. Pero si no la atrapas, toca a mí y Miller. Están jugando esos dos y yo estoy acá. Muchachos, yo vengo muchachos. Ay, padre. Ya, muchachos, yo no quiero chambear. ¡Ay, puta! Ya voy a ir contra yo. Muchachos, yo no canso de chambear ya.